Assalamualaikum. Ya, ketemu lagi di channel saya, channel Pak Dosen. Channel yang senantiasa memberikan pengetahuan-pengetahuan, terutama pengetahuan tentang adat, budaya, dan tentang bagaimana orang Bugis Bone. Kali ini saya akan menjelaskan nama-nama buah dalam kaidah bahasa Bugis Bone. Ya, silakan disimak. Mungkin ada buah-buah klasik yang kita sudah lupa, dan kali ini bisa kita ingat kembali tentang buah-buah klasik zaman dulu. Agaro bahasa Bugis Bonena alfukat? Naseng to Bone alfoka. Anggur. Naseng to Bone anggoro. Asam. Naseng to Bone cempa. Belimbing sayur. Naseng to Bone bainang. Buni. Naseng to Bone bunne. Ciremai. Naseng to Bone jaramele. Coklat atau kakao. Naseng to Bone sikola. Dengen. Naseng to Bone denge. Durian. Naseng to Bone duriang. Enau. Naseng to Bone kolang-kaling. Jagung. Naseng to Bone arelle. Jamblang. Naseng to Bone coppeng. Jamblang ukuran kecil. Naseng to Bone coppeng baku-baku. Jambu. Naseng to Bone jampu. Jambu air. Naseng to Bone jampu jenne. Jambu biji atau jambu batu. Naseng to Bone jampu garessi. Jambu biji ukuran besar. Naseng to Bone jampu bangko. Jambu bol. Naseng to Bone jampu pello. Jambu putih. Naseng to Bone jampu talawe. Jambu monyet atau mente. Naseng to Bone jampu lase. Jeruk. Naseng to Bone lemo. Jeruk Bali. Naseng to Bone lemo loppo. Jeruk mandarin. Naseng to Bone lemo Cina. Jeruk nipis. Naseng to Bone lemo kapasa. Jeruk purut. Naseng to Bone uco-uco. Kacang tanah. Naseng to Bone canggoreng. Kacang panjang. Naseng to Bone kajompi. Kacang hijau. Naseng to Bone bue. Kacang merah. Naseng to Bone cempe. Kecapi. Naseng to Bone settung. Kedelai. Naseng to Bone kadelle. Kedondong. Naseng to Bone kadondong. Kelapa. Naseng to Bone kaluku. Kelapa merah. Naseng to Bone kaluku seppang. Aren. Naseng to Bone inru. Kelor. Naseng to Bone kiloro. Kemiri. Naseng to Bone ampiri. Kersen. Naseng to Bone garesseng. Kundur. Naseng to Bone kunrulu, sudeng. Minuka diolo, posoka. Posoka manu, mattarangkang. Ada manis-manisnya. Oke, kita lanjutkan. Pepaya. Naseng tau Bone kaliki. Kurma. Naseng tau Bone karoma. Kentang. Naseng tau Bone lame-lame. Keladi atau talas. Naseng tau Bone ladi. Appa. Kesambi. Naseng tau Bone ading. Baddo. Langsat atau duku. Naseng tau Bone lesse. Lontar atau siwalan. Naseng tau Bone ta. Labu. Naseng tau Bone lawo. Maja. Naseng tau Bone bila. Mangga. Naseng tau Bone pao. Mangga macan. Naseng tau Bone pomacang. Mangga yang orang Jawa menyebutnya lali jiwo atau lupa jiwa karena kecutnya. Naseng tau Bone polawida. Mangga madu. Naseng tau Bone pocani. Manggis. Naseng tau Bone kire. Mengkudu. Naseng tau Bone baja. Mentibun suri. Naseng tau Bone malewa. Nenas. Naseng tau Bone pandang. Nangka. Naseng tau Bone panasa. Nangka dengan daging keras. Naseng tau Bone panasa garessa. Nangka dengan daging lebih lunak. Naseng tau Bone panasa nyenyong. Cempedak. Naseng tau Bone tero. Oyong atau gambas. Naseng tau Bone pariakalau. Pedada. Naseng tau Bone pedada. Pinang. Naseng tau Bone alosi. Pisang. Naseng tau Bone utti. Loka. Pisang keppo. Naseng tau Bone utti manurung. Pisang tanduk. Naseng to Bone utti tanru. Pisang barangan. Naseng to Bone utti barangeng. Pisang senorita. Naseng to Bone utti manu-manu. Pisang susu. Naseng to Bone utti dadi. Pisang raja. Naseng to Bone utti nisi. Pisang Ambon. Naseng to Bone utti lampe. Petai. Naseng to Bone pette. Pare. Naseng to Bone paria. Rambutan. Naseng to Bone rambutang. Rembusa. Naseng to Bone kanre-kanre ula. Rukam atau rukam. Naseng to Bone lobe-lobe. Sala. Naseng to Bone sala. Semangka. Naseng to Bone mandike. Sirsak. Naseng to Bone serikaja. Sukun. Naseng to Bone baka. Terong. Naseng to Bone itterung. Terong Belanda. Naseng to Bone terong Balanda. Timun. Naseng to Bone bojo, bonte. Tomat. Naseng to Bone lambace. Ubi atau ketela. Naseng to Bone lami. Ubi kayu atau ketela pohon atau singkong. Naseng to Bone lame aju. Ubi jalar. Naseng to Bone lame Jawa. Ubi ungu. Naseng to Bone kandora. Rao. Naseng to Bone edao. Beberapa nama buah bahasa Bugis Bonenya sama dengan bahasa Indonesia pada umumnya, seperti wortel, markisa, lengkeng, delima, apel, kenari, dan kopi. Demikian penjelasan saya tentang nama-nama buah dalam kaidah bahasa Bugis Bone. Semoga bermanfaat, mamuare mabbarakka. Salam dari saya, Muhammad Akil Musi, Wija to Bone, yang lahir, sekolah, dan besar di Bone.